Zomi North America Cup khatna le nihna hong ngah. Columbus A in ah khatna hong ngah in, Zoeisa in ah, Zoeisa Tulsa in ah a nihna hong ngah hi. Manlang takin Zozum mailam ah hong pai vo. Hong pai papai vo. Na su na deih uh leh ken hong puaksak eng ka hi. Iya, ni na te. Ni na te. Kikhai. Hong pai papa vo, hehpihna tawh. Kei nga dik ko ya. Mi nan lo. A nung lam a mala. Om e, om e, om e. Ko maw. Japan bai a hi. Second place on small. Best goal tam pen om lo maw. Best player 2016. Hi best player. Hehpihna tawh hong pai papa vo, khua hong mial leh. Video kizaih nuam ahih man khua mial leh lem lo ve maw. Hehpihna tawh manlangte nong pai vo lawmte. Pakam le den a kong sapte ni manlangte la Zozum hong pai vo. A gasa tamate manlangte nong pai vo. Kinawh vo, kinawh vo, nong pai kei uh le ko na ciahpih ding. Hi ve aw. Hehpihna tawh hong kingak dimdim hi, makaiten. A mai-ah hong kibual mengmeng un. Khai, khai, please. Zoeisa te hi lamah hong kigual bo. Columbus te ahi zong hi lamah, Zozum mai tektek ah maw. Video kizaih ding hi teh. Hi lam hong neh bo. Sanggamte hehpihna tawh. Thu ngai ni, kinawh bo, kinawh bo. Goalkeeper. Khai le, sanggamte i man ta hiam aw le, i hun kipan nuam ta. Mipite zong i lamah hong pai phei bo. gamteh. Ei, Zoei sate. Zoei sate, hehpihna tawh a manlang theithei. Letsong tungah medal le sum a tungah om pah maw? I letsong tungah hih a khatnate bang hiah a kikoih pahpah maw, medal te tawh. A nihna zong tua bangmah a sungah medal le sum a kikoih pahpah hi. Na lawhkhial uh a, na kiatsak uh a, na mangngilh uh leh a tawm kha peuh hampha maw? Lungkim ta uh hia leh hong tansih vo, hehpihna tawh. Lady hia leh. I hunte kipan ni leh. A giat veina Zomi North America Cup 2016 Indianapolis ah gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam i ko hi, vekin khut beng ziahziah ni. Tu-in ah pawi khak hun ngialna kipan ta ding hi. Lungdam kohna North Cup Committee a Sia Paupi in hong nei ding hi. A giat veina Zomi North America Cup 2016 Indianapolis ah nuamtakin ah zo thei i manin ah i lungdam mahmah hi. A nungta Pasian a minthang tawntung ta hen. A kimawlte khempeuh hi zongin ah, makaite hi zongin, captain-te hi zongin ah, na vekpi tungah lungdam mahmah hi. North Cup Committee-te kicinlahna hi zongin ah, referee-te, linesman-te kicinlahnate hong ciamteh het lo in ah, i biak Jesu min le Zomi sungah khat le khat kitelsiamna, i ki-itna tawh nong maisak nading Jesu min tawh kong thum uh hi. Tua ahih manin ah maikum ciang zong hih bangmah in ah nuamtakin ah a kua veina Zomi North Cup-te i neih zawh lai nading zong tua zong i vekpi in ah eimau mimal khat ciat i mawhpuak hi cih kong vaikhak nuam ung. Tua ahih manin ah tutung in ah kitot kiselna, liamna baina om het lo in ah hih bang nuamtak i zawh theih manin lungdam mahmah hi. Tua tak ciangin ah Tulsa pan hong pai i a sanggamte i mawtaw thum a man kisat khapsak citciat ahih manin ah ko North Cup Committee panin ah ka lung uh nuam het lo hi. Na sup na bainate uh i biak Pasian in ah a lamdang takin hong thuk kik sak ta hen ah, no i minam na ihnate uh pen North Cup Committee in ah hong kiciaptehsak hi cih tua hong gen nuam ung. Na vekpi in ah lungdam mahmah hi. Maikum ciangin ah cidam kimu kik ni. Maikum ciang kithei nai lo. Lungdam hi. I zai a leh zate khang mate. Tu-in ah a nihna letsong piakna hong neihsak dingin ah Zomi Innkuan Indianapolis President Pa Kam zahtakna lianpi tawh i sam hi. A nihna letsong hong sang dingin ah Zoeisa pan, Zoeisa Tulsa pan zahtakna lianpi tawh captain pa i sam hi. Tu-in ah award piakna Pa Michel Tuang in hong nei ding hi. Michael Tuang in. Zahtakna lianpi tawh i sam hi. Award ngah ding Best Goals Player, Tang, goal kick, Tang Khai Tong, Zoeisa, zahtakna lianpi tawh sam hi. Khutbetna tawh na muak ziahziah vo. A nihna, best defender. Nambat 1, Pa Thangpi, Columbus hi. Khutbetna tawh muak ziahziah vo. A thumna, best mid defender, 14, Tang Sianpi, Zoeisa. Zahtakna lianpi tawh sam ung ei. Khutbetna tawh na muak ziahziah vo. Sianpi, 14. Dausum, Dausum ci zaw ei, kikhial kha ei, sorry mahmah ei. 14. Amen. A lina, best striker, number 11, Tang Cinpi, Columbus. Amen. A ngana, best player, number 10, Tang Kim Pu, Columbus. Hih pen na personal hanciamna uh tawh Zomi North America President makai tengin hong muhna tawh kong piak uh hi cih, mailam hunah i kimawlte a hoih theithei a maw tawh, mipi muh ciang a hoih theithei a, Zomi North America Cup pen kum sim a om i ngaih ciangin ah, i kimawlna zong tu hong hanthawn ing. Tu-in ah hun zawh lungdam kohna Reverend Hang Ngo Thang in hong neihsak ding hi. Lampi nuam dei ciang maw, thunget khit ciang. Hai le guai, lungdam mahmah hang ei, tutung i North Cup nuam takin a zo thei i hih manin ah, a kimawlte zong a na vekpi un ah, tha hong pia ing, hong pakta thei mahmah ing cih tua ken tawmcik hong gen ning in ah, mai kum ciang zong hanciam in ah, kiniamkhiat takin ah kilawm bawlna tawh na sep ding tua hong thangpia nuam ing. Kha le lungdam kohna thungetna nei ni leh. A vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni in ah Indianapolis a om Topa Zomite i omna mun panin Topa Pasian pansan in ah Zomi North Cup ci-in ah Zomite i America gam sungah om Zomi khangno tampi takte Topa hih lai mun santakah bawlungte kimawlin khat le khat kilawmtaknate nei-in ka kipat uh panin ah tu ciang a tawp dongah Topa nangman ah gualzawhna hong pia, Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, hih hun sungin ah ka heh khaknate uh ahi zongin, ka lungtom khaknate uh ahi zongin ah Topa hong maisak inla, mailam ah khat le khat kimaisakin kinopmawhnate om loin, mai kum ciang maitai tak mah in ah Topa a kimawl kik thei dingin ah thupha nong piak kim dingin ah zong thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, ka lung uh dam hi. Tuni in ah a giatveina North Cup nuam takin Topa nong zawhsak mah bangin, mai kum hong tung ding hunte ah zong nuam takin ka zat theih nading uh hi ta leh, hih lai panin ah Topa a ciahkhia ding na tate mimal khat ciat lamkal ah mawtaw accident theihna, tuahsiat theihna, damloh theihnate pan hong kem inla, cidam lungnuam takin ah ka inn lum ka lo lum ciat uh zuanin, nangmah hehpihna thuphate mah sangin Topa hih lai mun sanah ka paina hang un ah, mailamah ka Zomite uh, ka ki-itnate uh khangzaw a, nangmah hoihnate a mu thei zaw mimal khat ciat ka suah theih nadingun, inn lam a ciah ding na tate mimal khat ciat nuntakna zong nong kep ding, hih thu khempeuh sihna pan a thokik ka Topa uh Jesu Khrist min suangin na khut siangtho sungah ap in thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tun i ngaklah mahmah Zomi North America Cup a man hi hang. I kituhtuh pen bang cih ding? Tu-in ah Zomi North America Cup a khatna letsong hong piaksak ding Zomi North America Cup President Pu Pa Pum Khua zahtakna lianpi tawh sam ziahziah. Zahtakna lianpi tawh 2016 Zomi North America Cup kimawl siam pen Team Columbus A te letsong sang dingin i sam hi. Ciao, ciao, ciao.